Oke, langsung jalan. テイ君の魂は皇帝に変えられた。契約の断絶であって、一つの時代の終わりでもある。3700年の契約がこうして灰になった。私たちは幸せだった。そして時間の残酷さを忘れてしまった。神のいる地の長い夢は終わらへん。夢から目覚め、さよならを覚えるの。契約が再び作られた後、皆さんは次の時代に祝福を送るのでしょうか。では、テンチュエン様のスピーチは以上です。ユーヘン様、何かお言葉はありませんか？ん？彼女、こっちを見てないか？旅人。うわ！本当にこっちを見てる！あれが魔人を倒したと噂の旅人か。魔界。七星は必ず恩を返す。知ってると思うけど、私たちにできないことはないわ。言ってみなさい。君がもらうべきものなんだから。では、人探しのお知らせを。Wei, suruh nyari orang. Ini nyari tiga ini yang biasanya termasuk dari golongan apa ya? Yang nyambung ke golongan quest itu, Archon quest itu. Berarti yang ini, terus yang Farfum.Batu Jet sama yang nenek ini. Tekun. Tekun ga. Hmm? Tokoro de, minasan wa kitto watashi to onaji kimochi desu yo ne. Ganwo Tekun ni kansuru kinen hin koso ima ichiban no shouki dewa nai de shou ka?Oke, people park in the right. In art. 今日わざわざ高校を使ってきたんよ。まさかほんまにガンオーテイクに捧げるものやったとはな。まあこれでライバルが一気に3人も減ったっちゅうことやな。Terus satunya madam. Ini apa sih coba? Oh enggak. Oke madam Pink. Liyue no ningen to sennin no kanke wa donna katachi ni narun jarou na? Oke terus. Wah ke Songli. Wih!Kaget banget, nyebur. Oi, Shouri. Liyue の人々はもう岩王帝君に会えないと思ってるぞ。この悲しげで寂しい雰囲気を見てみろよ。なんで当事者のお前が気楽に構えてるんだ3700年続いた重荷を下ろしたんだ。気楽になるのも無理ないだろ。そうだ、お前たちはいつ空いている？新月軒の料理をおごろう。嘘はやめろよな、
勝利。三倍酔いならまだ信じるけど、新月券はお茶も有料なんだぞ。本当に払えるのか。言われてみれば確かにモラが足りないな。 You have been this way this entire time, but why would Morak select Mora? Dua kayaknya gua. Ganwo Tae-kun, Morax としてモラを作るのは簡単だ。しかし勝利になることを選んだからには凡人のルールに従うべきだ。お前たちと共に行動してた時、神の心はまだ俺の手にあったわけだが、七神の座を降りると決めた以上、未来の新生活を予習しておかないわけにはいかないだろ。うん、道理で勝利が値段を見ないのは値段を見る癖がなかったからなんだな。でも自由にモラを出せない自分にも慣れてないから、いつも他人に支払ってもらうダメなやつになったのか。いや、ファデュイの金を少し使っただけで、そこまで言わなくてもいいだろう。貿易の都で人々が交換するのは金銭と商品だけでなく、知識や記憶、目利き、それから身分、役割と生活の交換もある。モラックスがいくら元王帝君として民と共に生活したとしても、勝利という本当の凡人が感じるものとは異なる。この件はお前に礼を言わねばならない。勝利としての俺もお前と共にリーウェにいた記憶を大事にするぞ。 It was a fine journey. ああ、ただどんな旅でもいつか別れの日が来る。うん、オイラたちもそろそろ次の神を探す旅を再開しないとな。それは少し難しいかもしれない。リーウェの海上隣国である稲妻は今鎖国中だからな。Okay, setelahnya cerita ini, story-nya si Zhongli ini habis dari Liwei ke Inazuma ini. Yang apa itu? Thunder ya? Thunder Archon. Kayaknya. Terus apa? Close. Wound the God who rules Inazuma. Inazuma no Raijin, Baal. Liwei の人々が俺を元王帝君と呼ぶように、彼女は Inazuma で別の名前で呼ばれている。Okay, yang pertama itu, yang Barbatos itu kan Venti. Nah itu Barbatos nama iblis itu, bukan dewa, bukan god. Terus ini, Rex Lapis ini siapa? Zhongli ini siapa? Morax itu juga ada. Terus yang petir ini Bal ini nggak tahu ntar siapa ntar di Inazuma.オッケー、トロス。うん、確かライデンだったっけ。おいに名前はライデンかやね。ああ、ライデンは稲妻幕府の将軍でもあるため、彼女はライデン将軍と呼ばれている。彼女チャイウェプラルティダル稲妻パフクソクン The Shogun of Inazuma Bafuku. Shogun itu biasanya general. Berarti apa yang the Inazuma Bafuku? そういえば、稲妻の情勢は緊張状態だって不当で聞いたことあるけど、少なくとも去年はそこまでじゃなかったよな。勝利、お前はリーユへの元王帝君だし、何か知らないか？稲妻は一体何のために鎖国したんだ？それは神の目だ。神の目？手に負えない境遇を前に人々は自身の無力を嘆く。
しかし人生の最も険しい分岐点、その渇望が極致となれば神の視線を一身に受ける。それが神の目、神に認められし者が得られる外付けの魔力機関。それで元素の力が使えるようになる。ふむ、テイワット大陸共通の見解だな。しかし去年ライデン将軍はメガリレーを出した。メガリレー？ジャンハンティクリティクリアパヤティクリディクリデクリデクリデクリ、bukan ディクリデクリデクリ、apa デクリ、surat keputusan。稲妻全域の神の目を徴収し、千住百目神像の手にはめるんだ。神の目を？なんで？神の目は神の恩恵なんだろう？神の恩恵だから、それを自由に使える権利が自分にはあると、彼女はそう考えたんだろう。ライトニーにかいなちゃいわい。ライテンソクンダリイナズマ。うわぁ、厳しい。風神は自由の神、元神は契約の神、そしてライデン将軍は永久を追求する神。永久の国のため、彼女は不穏要素を排除すると決心したんだろう。オッケー、エターニティ、フリードム kan kebebasan、コントラ ya コントラ、エターニティ itu apa? Keabadian、kekekalan。それに七神で最も古い俺も言ったことの影響で、彼女はより永久を追求するだろう。メガリレーを発表した時、きっと彼女はあの口癖を民に言ったはずだ。七神が求む七つの理念の中で、永久だけが天理に最も近い。 OK 天理。さて、他に知りたいことは？Nah, ini udah penutupan nih. Berarti langsung aja, langsung dari 1, 2, 3, 4. So, buat ngetrian. 天に昇る？そんなふざけた理由にしたとはな。しかし、七星が犯人を追わずにこの件を終わらせたのは、確かに、帝君は死んでいないことを知ったからだ。なあ、七星だけでなく仙人たちの方にも教えたぞ。連絡の方法？ああ、夢枕に立つという便利な戦術を知っているか。さて、他に知りたいことは？ What's about Jill Tartaglia？そういえば七星がお知らせを出す前に民衆たちの話を聞いたんだけど、みんな孔子のせいだと思ってるぞ。そういう非難は正確性に欠けはするが、軍玉閣を襲わせたことも魔人を出したのも紛れもなく事実だからな。行幸がこの件をネタにしたせいで、ファデュイの施設はえらい状態になっているらしいぞ。執行官の立場がなければ、きっとスネージナヤの外交官たちは孔子のせいにして彼をクビにするだろう。さて、他に知りたいことは？ロスアポリウエチシン、リウエチシン。仙人の時代は終わった。リーウェ七世さえもそれを受け入れなければ、リーウェの未来はどうなる？国政の言葉だ。悪くない。行幸の権力欲を褒めていたし、リーウェの管理する権利を神から七世へと引き継がせる計画は行幸が主導していたものだと思っていたが、
よく考えると最初に脱権を言い出したのはおそらく、ん？さて、他に知りたいことは？Tadi di-cancel tadi, nggak dilanjutin. Oke, about Amora. そうだ。今神の心を持ってないんだろ？テイワットの村はどうなるんだ？モラクスの死によって村は消えるのか？それに黄金屋は全大陸唯一の造幣局だろ？この先大丈夫なのか？現存のモラは消えないが、黄金屋は長い時間止まる。モラを作るときは眼神の力が必要だからな。うわぁ、これからモラがなくなるぞ。世界の終わりだ。確かに大事件だ。金融面から言うと、いい、こういう難しい問題はリーウェ七世に任せよう。じゃあさ、勝利はさ、へそくりとかあるのか？へそくり？ふん、普通に考えてそれはいいものだな。いいものしかし、しかし、しかし忘れていた。さて、他に知りたいことは？ OK, udah. OK, there's nothing else. Tidak ada lagi. では、鎖国を突破する方法でも考えよう。焦るな。きっかけも必要だ。Akhirnya komplit juga chapter 1. Dapat achievement. Dan ini tinggal nungguin story selanjutnya, Archon selanjutnya di Inazuma ya. Thunder Archon. Yep, that is my Genshin Impact gameplay. Thanks for enjoying my video and see you next time. Bye.